Camera kaham la chan dile. Ate diba. Tikisa kaham kakha. Long live! Long live, long live! TDMC college o dakti dakti khe ST hostel ma swnamnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. We want justice. Justice, justice. No rest. No rest, no rest. Dakti dakti khe TDMC college o hostel ma swnamnai. Ma swnamnai, ma swnamnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba. Start. Tamna tei deputation likha. Belai belai khe hambai joto chini press media friends rokno. Norok saimano chwng tini je mass rally eba deputation khlaijakmani TISF Khowai Division Committee ni wngwi nai obono je DDMC College eba khai Dosrot Deb Memorial je college thanai 1979 o obo establish wngkha. Phiya tabuk phano bini kunu ST rokni bagwi hostel swnamjakya kho. Je karone hostel swnamjakya ni bagwi kwbangma chini para o tongnai chini gorib ongsoni bororok, poor section ni chini Tiprasa rok pori phainani bagwi belai khe bejal, hakchal hakchal rok ni phaiwi o jaga o bara rok nawi rent rogo tongwi borok porinani belai khe afford khlai manya rok wngo. A je problem rokno nugwi bokni issues rokno saimamani pore chwng obono chwng khlaikha tini je hostel ST rokni bagwi separate babe kaisa boys tei kaisa hwnkhe girls hostel ma swnamnai. Oboni bagwi chwng tini mass deputation khlaiwi memorandum bo yapharjakha district magistrate ni thani, Khowai district magistrate. Hwnkhe o je DM bai malaimani pore chwng alochona wnglaikha, tamo tamo issues wng tong, students rokni tamo problem wng tong, hostel kwrwini bagwi hakchal hakchal bo thai rokni phai pori phai, tei hostel khaikha hwnkhe chini bagwi tamo advantage tong. Oborok salaimani pore khub positive answer rwkha bo. Bwskangni salo jehetu budget section wngwi tongo, a budget session o jate chini o kokthai rok tisawi separate babe oboni budget tikhlai je hostel ST rokni bagwi swnamjaknani bagwino chini DM bo saka, tei bo o copy no bo forward khainai chini Tribal Welfare Minister Tripura hasteni. Hwnkhe tini ang belai belai khe hambai maro chini o jaga o mass deputation o leadership wngwi twidulna bagwi oro phaimanjak phaikha chini TISF ni state president chini takhuk Sajra. Obo hai kheno chini YTF ni district ni, Khowai district ni president chini takhuk Prosmit Debbarma bo phaimanjak phaikha. Obo hai khe chini bisingo senior leaders chini Da Guru Poddo Tipra Mothani, obo hai khe chini Rahul phai sokphaikha chini convener Sipna division ni, obo hai khe chini main o tabuk Khowai division o chalogwi tongnai tei Khowai division ni mass deputation no khlai tini je tang bwtang naharnai chini takhuk Bishan, Khowai division ni convener. Tei obo hai khe joto leaders rok phai manjak phaikha, positive talk wngkha. I hope Government of India, Government of Tripura obono serious nathu, serious namani bisingtwi dakti dakti khai je process ni bagwi chwng tini koimung bwlai borokno yapharkha, borok obono naharwi dakti dakti ST boys tei ST ni bagwi girls hostel swnamnani wngthuk. Belai belai no hambai joto koktwma thumnai rokno, norokno belai no paiphlai hambai maro. Norok joto saimano je chini Dosrot Deb Memorial College. Ang puila abo sanani swkang chini Khowai hangkoro kainwi degree college tongo, DDMC, je Dosrot Deb Memorial College kaisa, ta kaisa khe Teliamura Degree College. To kok hwnkhe obono je kwbangma chini o jaga o prai tabuk bai 45 bosor hai kwcham wngwi tongo college. Tini ang bo ajani graduation khlai borok borok. Tamoni bagwi tini chwng o je hostel sanmung nai, tini chwng o jaga mass deputation rwna nangkha. Jotoni bwkhao no proshno tongwi mano. Tini ang abono khulogwi sanai, tini a jagao graduation khlainai rok, jara je BSc, BCom, BA khlai tongnai rok, kwbangma hachal jagani, jemon nini yango Bogabil, yang nini Kamalpur ni, yang Asrambari Bidhan Sabha Kendro ni, Koilanpur ni, Krishnapur ni, yang nini Ramchandra Ghat ni, prai charta Bidhan Sabha Kendro ni o jagao graduation program khlainai tongo chini student rok. Tini tamni bagwi chwng ma sanani ma nang hwnkhe, chini kwbangma je jara je honours nai pori tongnai rok, jara je major subject tongnai rok, borok jorani bisingo borok class o ma swlap pai. Tini boni bagwino kwbangma je chini nukhung chukya rok, jara tong tongnai je pori tong tongnai sukya rok, jara je chwng jotono uansuk laijago chwng graduation painai, je chini je post graduate khlainani, boni pore je chini je aim no chwng success khlainani chwng uansuk. Phiya ba tamo khlai, je chwng graduation khlai tongmani jorao se chwng kwbangma chwng je bara tongwi nai chwng rang ma swbai hwnkhe, je chwng financial je save khlai maya hwnkhe chini kwbangma jano chini nukhung wngwi tongo. To aboni bagwi nini chwng tini obono no chwng TISF, chwng always chwng student rokni bagwi chwng kaham uansugo. Tini aboni bagwi nai no chwng chini Tiprasa hamkraini bagwi, chini student rokni hamkraini bagwi nai chwng abono uansugwi nai no je o je Dasarath Deb Memorial College o chini Tiprasa rokni bagwi hostel slam ma rwnai hinwi nai chwng tini o jaga sanmung tisawi nai chwng o jaga tini DM ni thani chwng memorandum belai yapharmani. Ani sinimung Bishan Debbarma, TISF ni convener.